Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz bu dişliği tamir ettik. Nasıl yaptığımızı göstereceğiz size. Simbo mutfak robotu, Simbo parçalayıcının kırılan dişlisini tamir ettik arkadaşlar. Parçalayıcının içindeki bu dişli mekanizmasını söktük ve kırılan parçaların nereden çıktığının tespitini yaptık. Gördüğünüz gibi bayağı bir hasar almış. Bunu nasıl tamir ederiz diye düşündük. Arkadaşlar, içerisinde bir hareketli kısım var. Şu en son taktığım parça. Onun içerisinde böyle yaylar var. Gördüğünüz gibi. Kırılan yeri gördüğünüz gibi sıcak havyayla eriterek biraz yapıştırdık. Sonrasında bir bakır tel parçasını U şekline getirip o kırılan yere eriterek yapıştıracağız orayı. Bu gördüğünüz yerleri bantlıyoruz çünkü orada yay mekanizması var. Biz bu malzemeyi yapıştırdıktan sonra sıcak havyayla daha sonra içerisine çift karışım böyle plastik çelik dediğimiz 404'ün bir yapıştırıcısı var. Onu dökeceğiz içerisine ve sıcak havayla bunun biraz daha böyle erimesini sağlayacağız. İyice nüfuz edebilmesi için. Sonrasında üstüne de yine çift karışım bir yapışkan İran yapıştırıcısı diyoruz. Bundan yapıp en son üzerine de bununla dökeceğiz, yapıştıracağız ve bir gün kurumaya bırakacağız. Daha sonrasında kırılan bu parçayı yerine takacağız. Malzememizi de toplayacağız inşallah. Arkadaşlar, bu tarz kırılan parçaları tamircilere götürdüğünüzde, piyasadaki ustalara götürdüğünüzde bunlarla uğraşmak istemezler. Biraz da haklılar. Çünkü bununla uğraştığı zaman adam sizden ne kadar işçilik isteyecek, ne kadar bir ücret isteyecek. O sebeple kardeşim bu malzeme yapılacak gibi değil, bunu atın çöpe, yenisini alın şeklinde böyle size ifadeler kullanabilirler. Normaldir de, bunu garipsemiyorum. Çünkü bununla uğraşacak vakti olması lazım şahsın. Bizim kanalımız var ve biz kanalımızda bunları size gösteriyoruz ki sizler kendiniz bunları yapın diye. Çünkü arkadaşlar, YouTube'da ben daha önceden bu tarz videolar izledim. Bunları izledikten sonra bu malzemelerin de geri dönüşebileceği fikri bende uyandı. Ondan sonra bu tarz tamir işlerine başladım.
Üzerinden bir gün geçti. Yapıştırmış olduğumuz malzememiz kurudu. Şu an dişlimizi yerine takacağız. Sonrasında söktüğümüz şekilde toplayacağız malzememizi ve çöp olmaktan kurtardık. Geri dönüşüm projelerimizden bir tanesi daha. Simbo'nun şu görmüş olduğunuz parçalayıcı artık kullanılabilir şekilde. Gördüğünüz gibi gayet de güzel çalışmakta. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun.